Mae prentisiaeth yn gyfle gwych i unrhyw unigolyn dros 16 mlwydd oed sydd yn gymwys i weithio yng Nghymru ac sydd ddim mewn addysg llawn amser, fod yn derbyn cyflog, hyfforddiant a gweithio mewn maes sydd o ddiddordeb iddyn nhw. Mi fydd y prentys llwyddiannus yn ennill cymhwyster mewn maes penodol, yn derbyn mentor profiadol ac yn elwa brofiadau byd gwaith tra'n cwblhau'r prentisiaeth. Mae gennym gyfleoedd yn y maes cyfryngau cymdeithasol y marchnata, peirianneg sifil, technoleg gwybodaeth, gofal plant, gofal cwsmar a llawer mwy i'w cynnig. Mae gan Gyngor Gwynedd amrywiaeth o gyfleoedd ar bob lefel, o'r brentisiaeth sylfaen ar lefel 2 i'r brentisiaeth gradd ar lefel 6. Fel arfer, mae prentisiaeth yn cymryd rhwng 12 a 36 mis i'w cwblhau'n llwyddiannus. Ffeiriau prentisiaethau yw'r cyfle i unigolion drafod gyda arbenigwyr maes a holi unrhyw gwestiynau sydd ganddynt, gan o'r cyfle iddynt gasglu syniadau a llunio'u llwybr gyrfa mewn maes o'i dewis. Mae'n gret gweld gymaint o bobl ifanc a'i teuluoedd wedi dod yma heddiw yma i ffeindio allan mwy amdan prentisiaethau Gwynedd. Mae o'n gyfle da i bobl ifanc i gael profiad gwaith ac i gwneud cychwyn gyrfa a cael eu talu ar yr un pryd. So, dwi'n annog unrhyw un i ffeindio allan mwy os ydych prentisiaethau i chi.